Ас боху, кинишка ца, нохчашна кинишка ца яйтина, боху, царна а ца яйтина кинишка. Нохчашна юкъе таг ца ваьлла, шен Делаца связь ю бохуш. Царна юкъе таг ваьлла, а кинишка царна тӀехь язйина ю с его слов. Тесла. ХӀинца и цхьа нормально хилча дац, цхьа рационально эр ду-кх вай. Цхьа Магомедага и грабить дан возможность ца хилийта. ХӀунда аьлча царна дика чӀогӀа возможность, нах байа хьийзо, бахамаш кара ма берзийний цара. И ца ялийта, хӀун до? Массарна цхьацца воуьйту-кх. ТӀаккха хӀара хӀорш дӀабоьлхуьйтарш а эцна, тхо дин даржо вукхара бах, хӀун дин ду? ХӀара хӀокхахь уже дош-дош бохуш долу дин тхуна хьаена цхьа кинишка, тхан матта. ХӀара яр оьшуш дац уже нормально кхуза. Ах, дӀаво, шу оьшуш дац. ЧӀогӀа дика хӀума ма даьллий тхаьна. Лулахой хьийзош, бойуш, массарна цхьацца ваийта, хӀун ду хьо, дика вара. Тахана дӀакхачаза ду дин чукча ца кхаьчча, нохчашна кхано бен кхаьчча а дац, 1000 сов шо хан яьлча бен нохчашна ца кхаьчча, хьо хӀун деш, 1000 шарах нохчий битий ахь? Тхуна къахетам хӀунда ца бора ахь? ГӀазкхи хӀун де, 8 миллиард адам ду, бусулба динехь доцуш, эцна тӀехь харцо хӀунда лело, эццал цӀена дин дӀа хӀунда ца кхаьчна, ницкъ хӀунда, хьоьга ницкъ а хилча? ХӀара цхьа боьха динчаш ца даржош ду, и динчаш хьоьгара ма ду. Ва массарна цхьацца ваийтахь, тхуна ваийтахь, цхьа Ӏарбо хьа ца гӀоьртича, шайн Ӏарбийн махка паргӀат Ӏийр бара уьш, хьа ца гӀоьртича. Айша гӀамаршкахь Ӏийр ма бац. Ас малар цигахь перенаселение хилла уже баха меттиг йоцуш. Ах, и адама как-то задействовать надо, хӀунда аьлча они внутри уже себя пожирали. ХӀунда аьлча дукха бош вовшийн тӀемаш беш, набегаш еш, хӀунда аьлча ши таг хилча колодец тоьа, но уже пхи-ялх таг ваьлча колодец чуьра хий ца тоьа. Хьан доьзал кхуьу. Хьан кегий болчеран хьоьга ши-кхо эмкалца доьзал кхабало, кхо-виъ кӀант тӀекхиъча массарна эмкалш еза, ца кхочуш, цхьанна ца кхочуш эмкал. Хетий? ТӀаккха цо хӀун до? Грабить дан воьду вукхо, воккхачо эмкалш хьаоьцу долайо, кегийнаш до, вай до крестовый походаш цхьа хӀумаш Ӏама ма йина вай. До хӀинца и даже история Александр Македонский ваханчийн. Перенаселение было в Греции, в Македонии, адам дукха хилла. Кегий нах дукха хилла. А применения не было. И вот эта вся молодёжь уходила раствориться дина-кх цара Египетехь, кхечанхьа уьш дӀабахана. Бактрия, Согдиана, ва мел до Индии дӀабахана-кх уьш, баьржина-кх эцаш, дӀабахана. А потом Македония, Греция опустела, когда Рим пришёл. Цхьа естественно хӀумаш ду уьш. И гӀамаршкара уьш просто арабевлла бац. Юха набегаш йина цара. Шиъ-кхоъ набег йина. Ва бахамаш бохьуш хьабаьхкина, ой, гӀамаршка Ӏалур ма дац царна, юха бала лаьа царна. ХӀунда аьлча бахам бохьуш гӀама, жима хан яьлча, и бахам биъ вала ма волу. ХӀетте? ГӀамаршка Ӏийр ма вац, колодец ю, эца колодец гонахьа а ваьлла, Ӏийр ма вац. Тахана Соситлинский войтийша гӀамаршка юханехь колодец яккха. Соситлинский гӀур ма вац колодец яккха. ХӀинца гӀур вац, ницкъаш войтчий гӀур вац шуна иза колодец яккха. ХӀунда аьлча он этот этап прошёл. Ай, хьалаваьлла шен карьера йина цо дика. Йиъ зуда ялийна цул тӀаьхьа, хаза зударий балийна. И гӀур вац зударий битина. Хетий шу? ГӀур вац и. Зударий цунца гӀур бац. Он уже кхечанхьа кхин планаш ю цуьнан. Тахана ахь ницкъаш, эца гӀамаршка войтчий, эца колодец я гӀур вац Соситлинский. Гуш ма бу хӀара вайн нах, бац и дин тӀехь шайн гӀуллакхаш деш, Ӏаш ма бу уьш. Вели. Ганнибал, в основе этих проблем была безработица. Понял? И Мухаммед как раз попал это на благодатную почву со своей пропагандой. Мухаммед шен, как я валича, эц хадишца хӀара просто вац, цунна выбор ма хилли, хӀара цхьа до женского пола чӀогӀа падкий таг хилча тера ду-кх, он уже в дальнейшем он показал, хадиш дӀаяьлча, когда простор, свобода, ша жимий, йоккхий разница йоций. Марехь юй, яций, хӀун ду, Ӏелас массаьрца цара гайтина шайн наложницаш бош. Цхьа моральный дуй, цхьа доьзал кхобуш волу таг вац. Цхьа нохчий эр ду-кх, доьзал нормально волу цо емаш делор ма дац, тем более цхьа мегаш ду хӀара бохуш дац. Мегаш доцурш, мегаш ду муха, кху ду, АллахӀа магийна цунна ала дезаш ма вуй. ХӀунда аьлча вай обществехь мегаш дац, и магна хӀун дан деза, соьца цхьамма аьлла, сверху аьлла, оспаривать дан мегаш дац, цара шоь аьлла дац. Ну, цунна гуш ма ду аморальный образ, цо лелийна хӀумаш дац. Цхьа хӀума нормальный зудчун тӀехь мел пайда боцуш делла таг ву. Осалмаш. Нах хьийзош, бойуш, зударий, бераш духкуш, им ирш яц, цуьнгара хӀун хьаэца дохку кхеташ? Цуьнгара хӀун ду вай хьаэца? Цунна ца хаьа цуьнгара хӀун эца. Со вели дистхилаш дуккха а дуьйцу, дистхилаш. Вистхуьлуш воцчуьра хьалха алара, и Ӏели, Ӏусман, Ӏумар, и Абу Бакар вийна хир вара, просто шина шарах бен ца Ӏийна хили. Вуьш сов Ӏийна али, цундела вукху ца. ХӀара жима ваьхна, хӀара вогӀуьйтур ваша. ХӀунда аьлча и нах харцонаш лелийна нах. А цхьаболу нах шайна тӀехь харцонаш лелийна дела байина а бу уьш. Именно цхьа нахана тӀехь харцонаш лелийна дуьйцуш ма ду цига. ХӀокхаьрна хӀорш цӀанбеш дуьйцу, хӀокху наха цхьа харцонаш лелийна, хӀунда аьлча шайн цӀий Ӏено. ХӀора дийнахь цхьа нах бойуш волу таг вац. Цунна хӀун ду таг вер? Тур арадаьккхича чу ца дуьллуш, лелла нах ма бай уьш. Эцна иш ялсамане гӀур ву бохуш, да ларбан безаш бу, я Магомед лар ца вина цо, я уьш ца праведно цхьа жима бахийта безаш болу бац. Цхьа а ларца, и харцо лелийна, шайна тӀехь харцо лелийна нах байина, уьш харцо лелийна йиш йолуш нах ма бац. Цхьа хӀума дала йиш йолуш ма вац, цӀена таг вац цо, шегара хӀума ца далийта, лар ма ло. А тем более бусулба нах цӀена ду боху, царна хьалха ваьлла волу таг делла лалуш хила везаш шу, валенаш. Байина уьш харцонаш лелийна цхьа наха, да? Цул тӀаьхьа бохуш болу Язид а, МуӀавия, уьш хьовсийша хӀун хилла. Ю эцара хӀун дина аббасидаш, омейядаш, цхьа а ца вуьтуш, и цхьаъ ведда ваьлла-кх Испани дӀавахана, цига кхоьллина цо и шайн халифат. Къа ца хеташ, и мел ду, зударий, бераш эца аббасидаш байина-кх эца. ХӀара уггар бу бохуш болу хӀорш, омейядаш бац цара базбина. Цхьа къа ца хеташ, зударий, бераш тӀехь байина-кх цара, къиза байина хьуна уьш ша. Уьш бу хьуна бусулба нах. Бусулба, цкъа барт хир ма бац, хӀунда аьлча сунниташ, шииташ уьш цкъа барт хир боций хууш бу, я сунниташ уьш бойур бац, уьш байна уьш бойур бац. А эца юкъа йолу бац цкъа а хир, а нохчий барт бохийнарг и дин ду. И дин дац, а нохчий барт бан аьтту. Вай хӀунда аьлча кхин къийса вай хӀума дац. Кхин къийса нохчий хӀума хаьий шуна дин доцург? Кхин хӀума дац, и декъа и ду-кх. МостагӀий, гӀазкхий гуш ву вайна, вуй хууш мостагӀа ву иза. Цунна дехьа ваьлларг гуш ву, но тахана цунна тӀехьа лачкъа. Бусулба динахула гой шуна, вай маьждигаш ма дойта, хьуьжарш ма йоьллийта. Гой шуна хьалха яцарий, гӀазкхаш вай ца йоьллийта, вай гӀазкхаш, бусулба динца ма дацара тӀом бохуш. Бусулба динца-м дацара, нохчашца бара-кх тӀом. Бусулба динца-м бацара. Гой шуна, бусулба дин союзник ду-кх цара. Цара накъост ду-кх нохчийн къоман дуьхьал, накъост хили-кх церан бусулба дин дац, нохчийн къоман маршонан дуьхьал и бусулба дин накъост ви-кх цара шунах. Хетий шу, иштта эгӀа дина дуй халкъ? Голаш тӀехь ду-кх вай, цунна хьала-м ца гӀойтина, голаш тӀехь Ӏаш ду-кх вай. И маршо ю боху, голаш тӀехь Ӏар, суна-м ца хета маршо. Со вели. Обычно Ӏуьйранна бен ца бохуш. Я, хаа ма вац хьуна, хьан график чӀогӀа ларъеш ю цара. АллахӀа лоьмаш лечкъаш лела. Дукки, полностью корта айъина миччана дӀадийцаш йолуш цӀена дин дацара, дӀа хӀунда лечкъаш бохуш, Ӏуьйранна бохуш, суьйранна бохуш, нах бийшинчийн бохуш. Чанах лагӀда Скачать дан деза жим Иман, Ихван, Ихвас, Иван, Василий, ма варич чохь цхьа деш чохь, Ибн Василий бохуш, дагахь. Султана галлера моццунца тахана зан хьадда долча хьемаш бу, яни моццунца. Султана, ха-ха-ха, аьлла, хьалера дуй. Ха, и аьлча дӀа ца деза, АллахӀа дин полностью тӀелаца езинца. Бусалба дин тӀелоцучу нах Султана зударий, бусалба боцу, Султан бусалба боцу хьакхачаьрга. Царна шен зударий насиловать бича, цу хенахь иштта. Маша, ма къинхетаме вуй, АллахӀ, хьажа хьо пайхамаран мел чӀогӀа хаьа. Тхуна хаа ца хаьара, иштта дӀанисбо. Ма хаза дӀанисбо кхаьраш, цу аятца. Уф, тьфу, тьфу, машалла, туьйтуш. Иштта дӀавезаш вара-кх Султан. Ткъа цу хенахь иштта и ма дийца боху, ха, ничего себе. Веза хилийша, хьо муьлха аятна, муьлха хьадисна, хьо мила ву, къобал ца дан. И хӀокху къамел, и АллахӀа дин шен зударшна дуста а ца мегаш. Ничего себе. Это вообще что за базар? Нис-нис бо, нис-нис бина ала деза цо. Пайхамаран дин иштта тӀелоцурч ма дуй. Просто так даийтина ма дац, цуьнан охьа бечу нехан зуда дӀанисбича цара бусалба хила луур ма ду. БидӀалжина улле ца вогӀуш, луьйчуш йоцуш акхаро яц. Иштта тӀехула хӀуьттуш, сразу дин тӀелаца дагадогӀур ду царна. Машалла, ма хаза дин ду аьлла. Вамба воцург кху чохь иштта вогӀуш цхьа а ма вац аьлла. Дан шайна луъург дийр ду цара, полностью тӀелоцур ду-кх вай цаьрга. Полностью. Цхьа меттиг ю, цхьа хьадис, цхьа аятанаш вай тӀехула лелхийтар бац хьуна. ХӀара Аллахьа дин шайна луъучара дӀатоьттуш. Не часть, которая вам нравится, а которая не нравится, оставить, а полностью нужно заводить религию мана и любить то, что принёс пророк Музаммам. Ца боху? Дера боху. ХӀара хӀун ю ша, я? Соьга шича яьлли, ма ца яьлли. Суна мегаш ма дац и, тхо Ӏадаташ ю нана. Ӏадаташ Дела ма ве, мегар дац. Уже ширк ма ду. Ӏадаташ бусалба динан хьала муха доху. Ничего себе. Цунах кхин ца ловза вай. ХӀинца тхуна а дойза дин, хӀинца оха а дин Ӏамина. ХӀинца вилаят кхин дойтур дац вай шуьга. Шайна дойту бохуш даха гарзаш, вилал аьлла лоцуш котамаш. ХӀинца тхуна а дойза дин, хьан юьйлахчу Аллахьан котамаш. Вай дин довзуьйтучун ма дара. Цхьа хӀума лечкъа а ца деш. ХӀара шу мел долу боьрша доцу аят, мел долу боьрша шу пайхамар боху мудак бо мел лелийна боьхалла. Хьан юьйла Аллахье леваш котамаш. Вай хӀу яр шу, Спарма те цхьа видео те йоккхун хьалха цара. У нас чеченцы представили себе такого своеобразного бога, назвали его Аллахом, подходящего из Даха. А теперь пришёл новый ислам и, типа, победил чеченцев. У них есть книга, всё, что и книга хӀинца вайна ма йиш уже полностью. Из книга, ваша книга. Дера хаьа, дукий, масийтта мотт Ӏама хаьа. ХӀокху дуьнен тӀехь мел болу мотт хаьа нохчашна. ХӀокху дуьнен тӀехь мел болу меттанаш хууш ду хӀинца нохчийн къам. ХӀинца любой матте даккхало кхойга. Нохчашна отдельно даийтина квадратный дин хилла цо. Церан Ӏадаташ ца догӀуш дерг ма леладе. Шу дайши цхьа Ӏадаташ ду, цаьрца шайн ца догӀу, шайн ца лаьа иштта ма леладе, шайн иштта квадратный бусалба дин леладе аьлла хилла цо. Это кеча чохь шира аьлли, хӀун аьлли. Представь, вообще яхь, вообще яхь, цхьа хӀума, цхьа доьналла, цхьа нохчи, цхьа хьаса, цхьа чо. Шу багара йолуш йолу. Цхьа хӀума яц те нохчийн хӀуманца связан. Цхьа хӀума. Кхин ца лойза вай цунах, хӀинца дин полностью къобалдийр ду шайн боьрша доцу дин. Маьрша ойла а ма е боху вайга. Вай доьзалшна тиктокаш массо а Ӏуьргахь хойшина, хьехамаш, кхерамаш туьйсуш. Хойшина Ӏаш ма е, Аллахьан котамаш яц. ТӀаккха церан и шайн ала бакъо яц, ца хууш, Ӏад ма Ӏай кегийнаш. ХӀорш чу охьа а хойшина, дестан къамелаш деш, хетий? Ас сийсара со ара волуш моментехь нисъелла. Доккхуьйту чу волуш нисъелла, да, иштта ибарат тӀерло ву бохуш. Къамелаш ма де, тӀерло ма бийца бара, тӀерло бийца хьакъ долуш вац бара ша, короче, иштта. Ша иштта аша вуьйцуш волу Аллах ца теша аьлча. Шу язычникаш дӀавилла хӀума шу бара, типа. Ну, раз аьлла, чу ваккха, чу аьлла. Ас боху, хьо мила ву боху, сан доьзалхочун маьршо дӀахьедо, хьан бакъо елла, хьо тӀерлош иштта, хьан бакъо елла, хьан нохчаш бакъо елла. Вообще дӀайолу хӀумаш хеташ ву-кх ша, ша йолу язычникаш боху, представь. Вай собар де, та Дела мел хьахавеш берш, вай варий Дела ша берш дӀайолу хӀумаш, и муха хуьлу? ДӀайолу хӀумаш суна хетарг ала аса боху, иштта долу бер педофил яц, цунах пайхамар вина. И пайхамар ву бохуш, цунна тӀе багахула шеташ йоьхуш лелаш шу, по факту дӀайолу хӀумаш. Вай дайшна ца лелла боху педофилан тӀе нах бойуш, нах насилу. Короче, гена даьлла уже аса дӀаделира ира. Ша хӀуне Берлине а ву ша, боху, ша къамел дойтур. Да хьо мичахь ву ала боху соьга. Представь де. ХӀинца со маьршо, хӀинца ша еана долу границехь ялха а йоьлхуш, бӀаьргара даккхий тӀадамаш а йикош, проститутка хӀокхарна ялха а йилхина, чу деана ду хьуна хӀара кхахь. ХӀинца, короче, кхузахь болчу нохчийн маьршо дӀахедо гӀерташ вара. Со шишан тӀе хийцош ю, со насиловать еш ю аьлла, едда хьаеанарг яц. Представь де, хӀинца и насилие кхечарна тӀехь олу ша боху, ша вообще чоьш ша тухуш верг ву ша. Дела воккхалур вац, вообще пусар хамдош дуьйцучун я шу еш. Это, Дела, ас елла йолу маьршо яц сайн доьзалхочун, ас хьо дуьненна яц, цхьана дайка хадуьйтур яц, да. Со вен лур ву, со къамел дац. Халиф, камера хьалаяккха хьалхалатина ша мила ву бохуш дуьйцурий цо иза? ХӀа, имца цхьана метта дац. Хьо мила ву хаьа лаьа кхарна, хьо мила ву, хьо миччахь ву. И важно, и ду. Да, болтуны. Ша камера И вай поколениеш Ӏехош ма бу уьш. И тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъор бац, царна гарзанаш ю, и дийца дера мега, тӀерлочун мега, беночун мега, кхечун шен дайша хӀума дера мега дийца. Ша беш язычникаш хила бу-кх уьш. Тахана любой Дала мукъалахь, Делан пурбанца, Дала Ӏалашдойла, Дала могуш-маьрша, любойнаг язычник ву. Любойнаг. Вац боху, хьан дуй вай гойтучун. Суна эхь ца хета, ас доцо тӀевогӀучун дӀа и боьрша йоцу галочка яц мусульманина. И дӀа а яккхийтина, ас сайн дайша йолу цӀе тилла яздина, суна цхьана дайх эхь ца хета дуьнен тӀехь. Со Делах тешаш ву, уьш хилла Делах тешаш. Цара олуш хилла, церан вай варий дайша хӀума дуй, Дела, Дала мукъалахь ша дерг. Со цунна тӀехь соцуш ву-кх. Цунах хӀокху дуьненах сийна тӀехь дуй, дуьне цунна дуьхьал далахь, цу тӀехь соцуш ву-кх со. Пусар хан ца бо-кх ас хӀокху дуьненна. 8 миллиард адам сайна дуьхьал далахь, тӀохал дӀадугӀу со. Суна эхь хета дезаш хӀума дац, я сан дайша эхь хета дезаш хӀума ца лелийна. Цхьана меттехь суна юьхьӀаьржа хӀотта хӀума ца дитина-кх суна нохчийн къоман дайша. Ша мила ву хаийтина оцу хьоьга? Ладно, личка чу вистхуьлу. Ибрахим, со ца хезна хьуна? ХӀумма дац, со личка чу вистхуьлу. А, давай, давай. Со СМО хӀун олу хӀара, хьоьжуш а шуна пока чохь вацанца, со хьан хӀума алаза ду цо. Ас хьан чу яздина, гама гира хьуна, гири. Ламаз тӀехь хӀума вац со. Хьажа гӀерташ ву-кх. Ибрахим, Трамп Бану Хьашим, хӀун деш ву, хӀун ца ву? Да, долича, Путин, всемирный, всегалактический халифан. Хьажа уступки еш, дӀа ца доьрзу вац сан. Иза Украина вег, иза къомо бохург ца дича, ца волий, курсе вац сан Трамп. Ну вот, встречаться будут на Аляске они там. 15 числа с Путиным. ХӀинца дӀайоьхкинарг, мила вара, Российский империно мацалла ши бӀаьрг къазан лелачун дӀайоьхкина Аляска юьйцу? Да, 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 цигахь встречаться дийла шу уьш. Ица дийне юха хьабалича мел дика хир бу хаьа хьуна йохург. И цу хеналера мацалла яц, и хӀоттича мел покладистый хуьлу хаьа хьуна Иван бусалба стаг. Маца вай ахь бусалба стаг, Иван, чӀогӀа бакъахь бераш хуьлу. Маршалла ду массаьрга, Халиф, со хезаш ву хьуна, дакъийна вацара со. Понедельникехь хуур ду суна, да? ХӀунда аьлча понедельник Всё, всё. Всё. Марша вогӀу. Аса ми личку дуьйцур ду вай кхидӀа тӀаккха юха. Сюрприз йийр ю вай. Чу связи вер ву хьуна со, сара. Всё, всё, всё. Разборкаш ма елаш цигара, если что. И сурт дац, цу тӀехь верзина цӀена хӀунда виллина те, ши говра. Мила ву, ва верзина верг? Трамписты, Путин. АстагӀфирулла. Ибрахим, Трампиг бусалба дин тӀеэца ца гӀерта Аляска? Ва тум хӀума. Цхьа жимма и гӀестхир беш беш бац, царна уьш хьакхетча, всё равно дика хетара суна. Оцу чам муха бу хьажа дац. Оцу суртехь гина шуна, шай чарчий, шай шен тапча тоьхна, короче, самострел шен. обучаемся, мы обучаемся. Зуда хьожуьйту цаьрга кисина. Чохь цхьамма дийцира-кх иза. Цхьа авторитетан, цхьа мовлиде зуькре баханчу хенахь пасаш елла. Оцу пасаш чохь 10 тысяч бах, по 5 тысяч, оцу пасаш юкъадоьхкина хилла. ТӀаккха уьш дӀабоьлхучу хенахь, шен башха ца беша, таксисташна дӀаелла, цхьана таксистана дӀаелла-кх почти массара а и хӀума цхьа. Кхетий? Йоккха движение бахьа-кх цигахь, йоьдуш и таксисташ юха лоьхуш дац. Баттан цӀера вала там бу, нахана дицдаллалц дехар а яйтина. Царна дӀасовар ву. Лохуш бу бахьа. Ара лаьтташ, машен хилла церан арга, кхадална цхьа куьзга долуш. Ара мел волчо, куьйро-куро чулостош хилла и пакет, и кей хьакховдийна йолу, и паза чохь йолу, и йовлакх паза тум чохь йолу шайн. Цигахь кхин хӀума йиш йоцуш хьаоьцуш хилла, йоху шайн даг чохь бур-бур-бур-бур деш, шайн калош хьал тӀекхуьйсий. Да, шайн арабовлуш, иза ара цхьа машина неӀаре кхойсти, специально хӀоттийна хилчохь тера ду, и царах алт кхолуш хила вукхара. Аса чу кхебдата, шайн ги вахка, суна шайн, ша, сагӀа доккхур ду аьлла, иштта ниет долуш дӀаелла хир ю-кх цара, массара сагӀина аьлла луш. Просто охьакхуьйсуш хила ма яц, сагӀина аьлла луш, дӀаелла хир ю-кх цара, шайгара сагӀа доккхуш. Обратно, амин, обратно олуш. Оцу носкеш уьйчу харжина хир ю аша. По поводу поддержки еза шуна обратно бу аьлла, шайн дагахь иштта. ДӀаюхкуш. Машен чу кхиссина цара уьш, вукхара хьагулйина обратно шайн. Чу, цхьана машина дӀаяьхьна хилчохь тера ду уьш. Носки яла тӀе, хош яла тӀе йогӀу. Ну, яц олуш цхьа хӀума дара кхо. Иштта хиъна. Дукий, новенькийнаш хир бу уьш, да? Новенькийнаш хир бу уьш, хир бу. Иштта и, муха эр ду, ца хиллехь дац и царах догӀуш дуй хууш, дийцар кхоьллина цунах, и ца хиллехь, царах догӀуш ду-кх иза. Факт ю-кх иза. Просто так кхоьллина хӀума дац, и цара, и ца динера. Конечно, и да, цаьргахь товш дуй хууш дац, и цара лелош долу хӀума ша, иштта дийцар ма кхоллало цунах, цунах дац. Просто так ма дац и. Ас масийтта зала эр, эр чу дац. И хӀинца ойла еш, дукха ойла йина, ас цул тӀаьхьа дац, воккха волавелча дац. Хьалела иза баккхийчара дац, шаьш а дийцаре вайга, иза молланаш а лаьцна, и туьйранаш цхьацца хӀумаш дац, уьш дийцарш, аларш. Цара и хӀинца гӀовш кхаьчча, кегий нах ду тхо цхьана куьпехь гӀовш кхаьчча, иштта тхай приходаш ечча и анекдоташ дийца гӀертара, тӀаккха шега-шегара келланиг дийца ма гӀертара тӀаккха. Иза молланаш а лаьцна дац, и дукха хилар уьш а дац. Аса баккхийчара дуьйцуьйтур дацара, и царна догӀуш ца хиллехь, и анекдоташ тхоьга дуьйцуьйтур дара аьлла ца хета суна. Эцу хенахь. Вахархо, вахархо, и цхьа хӀума дагадогӀий хьуна? И вай 90-й годашкахь цхьа деха доӀанаш деш нах бевлира-кх вайн, тезеташкахь эццахь. Юха приход тухуш эццахь дац, оцуьнга дайта, оцуьнга дайта олий, специально движение йоккхий, меттахвоккхий, доӀа дойтуш хан дагайогӀуш. ТӀаккха вукхунна хаза а хеташ, тӀаккха и мелла даха гӀерташ дац, тӀаккха и, да, да, цунна поддержка еш боьлхуш нах ма хилара цигахь цунна поддержка. Ву, ма дика элира вай бохуш, дац иштта цхьа. Гергара нах бара, моьтту. Жима вара со, тхан ненахой бара цигахь. Цаьрга ву дара со тӀаккха, соьл баккхий бара церан, основном церан бераш дац уьш. Ну, церан уьш жирх тухучарах бара-кх уьш, и кӀай-кӀонаш долуш, жирх тухучарах бара-кх уьш. Ас тӀаккха каждый раз церан, вахча, хьо муьлххачу вахча дац, и дӀакхочуш ма хилара церан, жирханаш яц уьш. Аса тӀаккха и вотанаш ма ю хӀорш, вотто еза бохуш дац, иштта цхьа варх сан тӀехь вара. О, дов даккхара соьца, церан кӀентеша дац, Ахь кхин вот алахь бохуш дац, вот ала, иштта, суна хӀун, цунах жирх олий, маца жир ма ву со. Суна вот вери. Суна ца аьлла иза дац. И бакъдолуш, и нах бац, хӀинца эцу хенахь дагадогӀу суна, и жирх тухуш, и кӀайкхуьйлуш долу и нах. Мел чӀогӀа цхьа леррина, цхьа оьзда лелар уьш, цхьа цӀена бара-кх уьш, цхьа цӀена леладора цара, шайн хӀума дац иза. Цхьа со всех сторон дац. ХӀинца хӀокхара юьйцур, и бусулба, хӀокхара юьйцур, и хӀумаш дац. Уьш вообще лаьттахь, уьш лаьттахь, мичахь дӀа а ца Ӏаш, арахуьйш бацарий варво? Эр бацара, цхьа мел цӀена бара уьш, цхьа тӀаккха хӀун дуьйцу цара, и дин мел чӀогӀа леладора цара, и цхьа моттанаш яцара цара, цхьа да, миччанхьа ламанаш дӀахуьттуш, хӀара важий, цхьа къайлаха, дац, иштта цхьа бара-кх уьш, цхьа тебба а болуш. Ну, цхьа цӀена хӀума леладора цара, цхьа не было такого ради денег, ара а бевлла, ахча бахьанехь хӀуъа деш, хӀуъа лелош, цхьа и хӀумаш вообще дан а дацара церан. Цхьа хьайса дӀаэха буьйлабелира-кх 90-х годашкахь первый уьш, дац? ГӀумагӀ-Хьажий, Куза-Хьажий, хӀун аьлла ден, Бизнес-Хьажий бохуш, дагабогӀу хьуна и нах? Куза-Хьажий бохуш. Масса Хьажа, Шайкай-Хьажа вара, Шайт-Хьажа, Шайкай-Хьажа тиллера. Лай чӀогӀа техкина ма яра царна цӀераш варо, ветеран. ДагадогӀу шуна и хӀума? ДагадогӀу, и циркехь ахча тосучеран Шайкай-Хьажа вара цигахь, куьйгалла. ХӀокхеран цхьамма чу тесна, ва чу тосуш, Шайкай-Хьажа самукъа ма ду, и даа ма диъ яра. Шайкай-Хьажа и чу. Хьан деши олу, и маьждиг дара вай, центральный рынок тӀехьа делла деш долу. И 99-й год чолу тӀом белира-кх, и маьждиг дан ца деш, и маьждиган тосуш ахча дара-кх и цо хьахетарехь. Шайкай-Хьажа и ахча чу туьйсуш самукъа долуш бӀаьргаш бара цуьнан, и эгаш, хӀунда аьлча дуур долуш. Тасаш, Дела реза хила, тасаш бухуш дуй. Уже мел тосу кайгӀойту. КайгӀойтура-кх цара. И ахча диира-кх цара. Эцу Шайкай-Хьажа аьлла дӀайохура-кх и цӀе. Аса, маьждиг дина ца болу, шолгӀа тӀом белира боху, и белира-кх, дукхий, дагадогӀу хьуна. И ламаз эца, я цу гӀуллакхана вогӀа меттиг боцуш, маьждигам дуьйцург дац, и условия яцара цигахь даже. Маьждиг дуьйцуш а дац, и маьждиг чу даккха. Оцу тӀехь хаа ду кхуна, дукхий дац, и первый тӀом, первый 90-й годашкахь дӀадолийна и гӀуллакх, уже шолгӀа тӀом баьлла дӀаделира-кх, дац, и деккха чекх ца доккхуш, цунна мел тийсина цирк чохь, кхечанхьа цунна мел тийсина ахчанаш къаьхьа де ду шуна, дац. Ва аса, и чекхдаьккхина хӀун до и дохург хилча? Царна хууш хилар дуй, и дохур дуй? Делла, и даккхам ца даьккхина. И гай Ӏело, и ша и тӀаьхьа тур лестош, цу чохь воккху, да, Масхадов, тур лестош, да, цу чохь жихӀад кхайкхийра цо. ЖихӀад кхайкхийра. И маьждиг даим дагахь лаьтта суна, и башни хӀу йо, и момцур хьалаваьттина иштта я йолуш, и чекхъяккха йолуш, и чекхделира-кх и дац. И цхьа снаряд кхеттехь, и цхьа тӀехула дохийна а долуш, иштта дисира мотт суна, иштта дохийна дӀадаьккхира мотт суна тӀаьхьа. Да, да. Цунна мел цхьана вара иштта. Шайкай-Хьажий бехк боьлла ца йити, наха и ахча кӀезиг деллий аьлла хеташ ву со. Цхьа кӀезиго гӀийла тийсора-кх цара, чу дац. Хьоьжуш вара ши, нормально чу ца тосу кхин бохуш, цхьа гӀийла тийсора цара боху. Шайкай-Хьажий бехк боьлла ца хета суна. Нехан бехк кӀезиг делар дуй. Вайн цхьа таг бехке ван кийча ма хуьлий вай. Да, и бакъ ду, ветеран, и бакъ ду. Нехан бехк бу, наха кӀезиг ахча делла. Не, и хӀокхара дуьйцуш ду, и жихӀад, и шариӀат, и динца, и маьждиг даимна сразу дуьхьал хӀутту-кх суна, ветеран. И чекх ца даккха делира-кх эццахь, шарӀ хӀоттош волу пачхьалкхехь. И маьждиг заново деш ду, юьрто деш ма дай, иза дац, скинуться ца ди, тӀаккха цигахь заведующий вара тхан, ву бохуш вара, чукара вара иза, заведующий иза маьждиг. Белхий беш хьалдуьтуш ма дара тхан, и дац, кибичка тхаьш йохьуш, кхидерг, тхаьш дӀаюттуш иштта, тхаьш деш дара кхи тӀаккха. ахча долчо алсам ахча кхоссар цига, кхидерг дар. Уже дин даьллачу хенахь юха кузаш, наха шайн кузаш ма дара цига кхоьхьуш, дац, чу таса. ДӀа а хӀуттий, дац. Лачкъийна кузаш суна нохчо ма даьллиш, бохуш, дац, и цхьа нана гай. Такую пиццу, после чего потребовал, чтобы он вообще отменил заказ. Курьер пытался объяснить, что он просто выполняет работу и привез уже оплаченный заказ по правильному адресу, но дамочку ответ не устроил, она стала отбирать у него коробку и в итоге её выбросила. Странная женщина подошла к курьеру, который звонил в домофон заказчику, и стала возмущаться дешёвой едой, которую привезли. Маьждигаш деш дац, бусулба пачхьалкх гина яц суна валархо. Россино доккху маьждигаш хьайдадала дела, ма бусулба нах бу. Аса дагадогӀу хир ду хьуна иза дац, аса 90-х годашкахь дац, цхьанне дерг хетта а ца хӀоьттуш дац, и вайга маьждигаш дан бакъо еллачу хенахь, я Ӏедале цхьанне дерг хетта а ца хеташ, вешан маьждигаш хӀора юьртахь восстановить деш дацара вай белхий а беш. Цхьа а ахча а ца доьхуш, цхьаьнгге хӀума а ца бохуш дац. Ша шен, да, иштта бизнесменаш бара вай, цара а ахча кхоссара. Ну, ваьш дӀа а хӀуттий, и Делан цӀа ду олий, ваьш дӀа а хӀуттий, гӀо дан а оьхуш, белхий а оьхуш дац, шен йолчо кибишка хуьлуш, шен йолчо ахча стенга доьдуш хилла те, вахархо? И ахча стенга доьдуш хилла те, наха белхаш беш дора кхин, да. Ну, эццехь шен нах хилла хир бу цигахь, аса бохург ду, адамо ша шена деш дара кхин, дац, цхьа Ӏедале ца вуьйш, дац, кхидерг ца вуьйш. Ну, адамо ша дора кхин шена дац, Ӏедало дан дезаш дацара кхин маьждигаш, дац, Ӏедало деш дацара кхин уьш. Наха дора кхин маьждигаш. 90-е года дагадогӀу хир ма ду шуна уьш. В начале 90-х годов. Муьлххачу юьртахь шаьш дӀа а хӀуьттий, дора-кх наха шайна маьждиг, дора-кх цара, да, цхьа Ӏедале ца хьежара уьш, цхьаьнгге хьоьжуш бацара уьш, шаьш белхий бойра, да, уьш дан хӀума нисдеш. Конечно, цигахь и бизнесменаш хьакхоьхьуш долу и ахчанаш дууш нах а бара, тоьлла болу молланаш хилла хир бу уьш. Ну, дууш хилла хир дац цара иза, цхьа дикачу хӀуманна хьажош хилла хир ду-кх цара. Да, да, АллахӀан гӀуллакхана тӀехь, АллахӀан гӀуллакх тӀехь дӀахьажош. Цац. Шайн цхьацца проблемаш решать деш хилла хир ю-кх, церан молла ма хуьлий проблемаш. Решить ца йича ма ца йовлий, шен цхьацца хӀумаш решать до хир ду-кх. Конечно, дийнахь, буса дикачахь, вочахь лелаш болу дац, шайн доьзал кхаба деза церан, кхидерг ду церан, шайн цхьа жизнь ма ю церан, йоьдуш дац, царна атта ма дац и, юьртахь массарна, юьртахь массарна вовшаш ву молла, молла нахел ву Ӏаш товш вац молла, гӀоле хила везаш. Нахана вовшаш воьдуш, вогӀуш дерг, воьдуш верг молла волчу воьду. ВогӀу тӀелаца везаш ву, хьалха яа милла еза, цунна хӀума дан деза. ГӀийла молле нехан гӀуллакхе хьажур ма вац. Молла аьтто болуш хила везаш ма ву. Нехан хӀума хьалу бери цунна. И болх беш вац, цу ма лелош вац и. И суна даимна и матрош, вархо, и матрош олу хан яц, и ю суна чӀогӀа приход кхеташ, чӀогӀа хан, да. Ца лоруш хӀума дан а дацара. И как раз и кассетник, и магнитофонаш ма яра юкъа йолу, тӀаккха и кассетный молланаш ма алара цара, дац? ТӀаккха магнитофонный молланаш. Дага ца догӀу и цхьа кассеташ юкъа йолу, эцу хенахь ма дай, магнитофонаш, цхьа видеокассеташ, дуккха хӀума яра цара цигара. Бух, бух видео хьажий, хӀумма хьажий, куза хьажий бохуш, уьш разный бара-кх уьш, дац, гучу ма ваьллина, и вуй хууш, дац. Там, хаьа суна, молла шен хене хьаьжна хуьлий хаьа суна. Там молланаш шен хене хьаьжна бу, гой, Кадыров Ӏедал ду, молланаш ву Ӏаш бац. Кадыров Ӏедал хьаста а деш, суна луург олуш. Эцу хенахь шен хене хьаьжна. Шайша цхьа хене бовла гӀертар-кх уьш ша. Ну, таханлерчу хене бовла гӀерташ бац, таханлерчу дууш бу. Эцу хенахь цхьа жима ка ца йоуьйтуш, вукху ца хилар-кх хьалха молланаш. Тахана-м уже плотно ка йоуьйтуш ю. Шайн хене хьаьжна Ӏаш бу. Тахана молланаш ву Ӏаш бац, действительно. Цундела аса ветеран, вахархо лелар бу-кх, царна завидовать деш. Лелаш, завидовать деш, царна лелаш. Ӏийса, хьалатве, иза админ куьг вайна кхин цхьаъ ву, ваша. Ваша ву куьг вайна. Админ вац. Испытанеш ю-кх царна, испытанеш ловш бу-кх уьш, вайн аьтта лархӀар, царна хала ду-кх испытани, ловш бу-кх уьш. Факт, аттам дац хьуна царна, и цхьа муха эр ду, дика ду, церан цӀоки чохь доцуш, тӀаккха иза цхьа шайн АллахӀ ву церан хьалаьцна, тӀаккха нахана хьалха лела деза церан, тӀаккха Ӏедална отказ йойла дац церан, атта доций хаьа суна царна, и примерно соьга лелор дацара, кхин хӀума дац, оццул сан денал хир дацара, ницкъ кхочур. Нийса бара. Ошибиться дан йиш йолуш бац уьш, Ӏедална товш дерг ала дезаш буй хаьа, галдалахьа, Мирзавкин хилларг хир ду, Украине дӀахьажо, схьахьажо молла вац цхьа уьш. Дера бу уьш чӀогӀа шаьш деш долу къамелана, Ӏедал новкъарло ца хилча, адаманна пича ботта мегар дара те, Ӏедалехь беш буй царна ца товш дерг ала, эцунах кхоьруш лалуш, гуш бу-кх уьш тӀехьажа. И всячески они должны угождать власть. Тахана уже, тахана Ӏедале хьаьжжа, шен замане хьаьжжа ву молла, тахана Ӏедал дуй, я тахана Ӏедал хьестор ду цо. Дуда волчун, Дуда Ӏедал хьестор дара цара. Тахана резко цхьа китайцаш хьабаха, уьш хьестор бу, да китайцаш лур ду зарплата хӀума, церан карах хир ду. Уьш хьесто безар бу. Ма эр ду иза, ветеран, атта дац царна, всё равно дац, вижар гӀаттар дика хир дац церан, шайн нахана хьалха, нехан нахана хьалха, юьхькӀам хир бац царна. И вахархо, хьаьнга-хьаьнга балур бац ша, боьха хӀума яц, балур бац и болх. Хьаьнга-хьаьнга цӀентаге балур, атта болх бац цунна цара беш берг. Хьаьнга-хьаьнга вайга балур бацара, хӀунда аьлча имаш вайга лелалур дацара. Боьха хӀума хила езаш болх бу. Доцург ду бохуш, дерг дац бохуш ду, угождать дан гӀерташ даиман дуй. Маршалла ду шуьга, суьйре дика хила. Уьш бац хӀун ала, муджахӀидаш ба бац, чохь бац. ЧӀогӀа хӀума аьлча, тӀулг хьахийча хьан боху уьш обычно, тӀулг хӀума аьлча дац. На тӀулг плевать, но дой, ну, святой хӀума, тӀулг, святой, мел дерг и ма бай, тӀулг тӀера хьадоладелаш. ТӀулг олий, хӀа, олий, хьан боху уьш? Витара, витара. ТӀулган охьатоьхуш, тӀулган мотт хьоькхуш болу нах бац, и цара язычникашна хӀума муха олу те, со тӀаьхьакхуьуш положение яц. Камнепоклонник. Цара олуш, хаза хуьлу. Ну, камнепоклонник, 360 тӀулг хилча тера ду-кх цига хьалха. Акхар бардак хуьлу кхунах аьлла, 360 тӀулг забар ма яц, до дӀавоьдуш шайниг мила бу ца. О, тахана хьаьжцӀа воьдуш хилча муха цхьа тӀулг бу, уже дӀакхаьчча хаьа. И витара, я за рулём, я хозяин аьлла, ши тӀулг хьала баьккхийта иза. Ну, хьинца хьо, допустим, цӀа вахана вац кхо. ХӀокхеран тӀулг шайн дела вуй, цӀа вахана вац, цунна шен тӀулг муьлхар бу ца хаьа, он никогда не тахана хьаьжцӀа вахча кермо дӀавига, цунна хаьа тӀулг цхьаъ бен бац, эца го баккха беза. Ну, 360 тӀулг охьабиллина хилча, хьо цӀа хилла вац. Воьду-кх вай, вай цхьа а хьалха вахана а вац, ваханиг вац вайн юкъехь. Вай цхьа иттаг дӀавоьду, вай тӀулг муьлхар бу ца хаьа-кх вай. 360 тӀулг бу. А вукхо хьуна буьйцучо иштта тӀулг бу, хьуна мел долу абрисва мичахь бара хӀокху бара цо дуьйцина вер бу. А 360 поклоняться дина вера вац. Карца ваха лоьхка ахь 360 ца тӀулг муьлха бардак ма ю, тӀулгаш лоьхуш бу-кх мел веш. Представь, делаш лоьхуш, ца тӀулг мичахь бу, хьайниг мича бу, бардак идёт. Ю ду хьайн дела ца вуьйш вукхо. Лоьхуш ву-кх хьайн дела. Сабар дел, Магомед вича, бардак идёт, хӀокхунах кӀур бу хӀара. ХӀо хӀара цхьа тӀулг вайн, хӀара цхьаъ ца къастабахь, вуьшта вайн кӀур бу хӀара дӀабоьду. Бардак хуьлу хӀара вай, нахана пича ботталур бац, хӀара цхьа тӀулг бу-кх вайн, АллахӀ цхьаъ ву-кх вайн, всё. ДӀадаха хӀара тӀулгаш уьш цхьа всё равно пайден доций хууш бан. Да, цхьана тӀулго дӀакхоьру ду, я 360 и доход и так будет иметь аьлла дуй. Вот. И ду-кх иштта. Аьтта ду-кх цхьа тӀулг. ДӀавахча, цунна цхьана гона, а, представь, тахана 360 тӀулг гона хьалуш, гонаш туьйсуш балахьара цига мел дукха меттиг езар яра. Кхин 360, и цӀено а дина, эца массарна гостиница чу ма, представь, 360 тӀулг гона хьалха хьийзаш бу-кх нах. Тахана цхьа тӀулг эццал болу бан адам хьийзаш долу. Бардак ма ю, Саудовская Аравия меттиг туьйр ма яц 360 тӀулган, я. И вай иштта. Вай-м тӀулгашна тӀе хуьттуш дац, вай белла болу нахана тӀе а хӀоьттина. Цигахь, короче, доӀа дарий иза. Уггар бусалба пачхьалкхе Ӏаш верг вац Швеция. И вара-кх иза хӀорш дохо деза бохуш. Первый бусалба дин. Бусалба нехан кара хӀума дохуш шайна дӀахозийта. ХӀара АллахӀа лоьмаш европейский пачхьалкхе хойш, нохча хӀума дӀадаккха деза бохуш бу-кх. И жоп делча, ахь къам дуьхьал дер долу дела. И так вот вопрос. Хила ма-дезза нийса бусалба дин дӀахӀоьттуш, зе ярш дохо дезий? Сори, что так длинно. Не зачитывай, брат, если провокационно. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Цхьа а провокация яц, тхуна и зе ярш дохо дан дезий, дӀадаха дезий, цхьа а шеко яц. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. И зе ярш Дела воцчунна Ӏибадат деш, Делаца накъост веш меттигаш ю уьш. Дела воцчуьнга кхойкхуш меттигаш ю уьш. Цхьа а шеко йоцуш бусалба динехь дӀаяха езаш. Уггар хьалха цига бусалба Ӏедал, бусалба нахана дона кера и мохк беанчул тӀаьхьа, и мохк муьлхха болу кхин мохк беанчул тӀаьхьа, бусалба нах уггар хьалха кхидолу хӀуманаш далле дан дезаш дерг ду-кх и. Цу тӀехь шеко яц, оцу тӀехь со цкъа а нийса жоп даларх уьдуш со ца лелла хьуна. И зе ярш, и бохург хӀун ду дона, и цу тӀехула йина йолу цхьа гӀишлонаш, и нахана цхьа таваф дай, нах тӀе, из паломничество яр, и агӀонаш буй, уьш дӀабаха беза-кх. Ша цига дӀавелла волу саг дӀаваккха веза ца боху вай, иза каш ма дуй иза нона, ша ма хиллара нона Ӏилита. Амма цу тӀехь йина йолу гӀишлонаш, кхидолу хӀума, и Ӏибадат дийр долу агӀо юй нона, иза дӀаяккха еза цигара, массо а агӀор. Оцу тӀехь шеко яц хьуна, а вуьшта ахь бохург, Ӏедало шена хене вала меттиг ца битарна дуьхьал ваьлларг вайца вац вон хьуна, ишнага а вайца вон хьуна, балхара дӀаваьккхича аьлла, дӀаваьккхина аьлла, дарвелларг вайца вац вон хьуна, ишнага а вайца вон хьуна. Милла волу стаг, милла бахьанаса оцу Ӏедална дуьхьал ваьллий, иза, масала, вай кхетам вай царна иза хьан ца бохуш хила мега цунна цхьадолу хӀуманна тӀехь. Амма и царна дуьхьал мел ву, иза вай накъост ву. Ош ласте бахкалц, ош кхиге бахкалц, ош ца дуьйцу. Халиф, бусалба дин. ХӀара ша цӀахь волчу, хӀара варий Ӏедал дуьхьал? Байкерский клубехь волчу Ӏедал дуьхьал варий? Залдостанови клубехь волчу. Дуьхьал хила хир ю-кх цигара, и Ӏедал дуьхьал хила хир ю-кх, Залдостанов и клуб эцу хенахь дуьхьал ву аьлла, хьалаьцна хир ву-кх хӀара. Дуьхьал ву клуб эцу къамелаш, нет, ас эцу клубехь болуш йолу байкерш вовшахкхетий, Ӏедал луьйш, цхьацца хӀуманаш дуьйцуш дуй кхара, иштта гучуваьлла хир ву кхара эцу клубехь кхо дуьйцуш дуй. Аса вайн накъост ву хьуна бохуш, хӀинца балхара дӀаваьлларг вайн накъост ву хьуна боху, хӀокхахь ма ца боху. Къуръан-суннат тӀехь боцуш болу барт муьлха тӀехь, кхин хӀун барт хилийта доккху шуна? Кхин муьлха мича барте кхойкхуш бу шу? Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт буй тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна, пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабашна а ца эшна, табиӀинашна а ца эшна, царна тӀаьхьа богӀуш болу имамашна а ца эшна, тхуна а ца эша. Цундела цу берте ма кхайкхалаш тхо нуна. Цу и барт шайна юкъахь бе, шайна иза безахь. Тхуна и ца беза шуна, тхо цӀена ду шуна оцу бартах. Шу цӀена сенах ду. Шу цӀена сенах ду, ма хаьа тхуна. Нохчийн хӀуманах цӀена ду-кх шу. Нохчийн цхьана хӀуманна пайденна хир дац шу, нисса нохчийн къоман дуьхьал дерг деш. Нохчийн къоман хӀуманах цӀена ду-кх шу. И нийса элира. ХӀинца хӀара къамелаш дина стаг байкерский клубехь хила везаш вуьцу хаьа суна. Байкерский клубехь хуьлуш болу вай нах хууш бу, цигахь ярый нах бу Ӏедал. Залдостановера шайн именно националисташ боху шайн, тахана русский община санна, хӀара эца юккъехь хӀун деш ву кхеташ вац. Бусалба дине балош хила хир ву-кх уьш витара. Аса хӀокхо цхьа дӀаяха еза бара гӀишлош тӀехула, пайхамаро ала ма аьллера, что кешнаш тӀехула гӀишлош ма е. Тумсо хӀорш еза дӀаяха хӀокху хьажа. 20% каждый раз وعيد يرسي. محمد نبينا بنور هادينا من مكة. إنك حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاة. Алло, да, ца дета. ХӀорш дӀа ма ца йохуш, Тумсо. ХӀора пайхамарий асхьабаший тӀехула йина шо даший тӀехь. Ӏуьрг дарий ветеран, Ӏуьргара, пайхамар ву, куьг кховдина Ӏуьрг дара хьуна, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи», аьлла ду. И вацара имам Шамил вуй, нохчийн къам полный ата а юха. Калугера хьажа. Халиф. Хьалий гӀаьттина кховдийна хир цо, вижина а волуш куьг кховдаваьлла дац, эццал деха куьг хуьлийла дац, хьалий гӀаьттина кховдийна хила хир ду цо и куьг. Тахана и имам Шамил, цу хенахь. АллахӀ реза хуьлда хьуна, къам хӀаллакдина, пайхамар ву, Ӏуьргара. Халиф, тахана и дуьйцуш масайтаза и юкъера ца хӀотталуш, и ала висина со хӀинца аьтту баьллачуьра. Ара ду ас. На самом деле, оцу чуьра хьа иштта цхьа нур санна иштта цхьа буй бац хьа ара а баьлла, оцу бетта тӀе цхьа, хьа тӀе качмаш тӀера цхьа тӀе озош, хьо муртад, нохчийн къам оцу цӀелха кхуьссина, кафирши гор гӀуьттина, яха а яхана, хьо кхуза хӀун дан еана аьлла, иштта цхьа хьакховдийна куьг санна, оцу чуьра цхьа, оцу каш чуьра цхьа буй ара а баьлла, хьо боьха муртад, хьо боьха кафир аьлла, цунна оцу бетта тӀе оцу чуьра хьа буй тоьхнехь, стопроцентно тийшар вара со тахана. Кхин цхьаьнгге кховдийна хилий те? Цуьнга бен ца кховдийна те? Цо кхечаьрга кховдийна хила хилий те? Цхьа везониг веача кхийдош хила хир ду-кх цо, ара куьг кховдош. ТӀаккха цхьа цунна ала деза аьлла хета суна, просто куьг кхийдарх хӀун ду, мила ду хуур. Иза ас олу тхо, аьлла. Могуш паргӀат, Шамил, молодец, молодец. Цхьа хӀума ала ма дезий цига, просто куьг кхийдарх, салам луш, хӀума луш, цхьа хир. Вай просто куьг ма ца кхийда бусулба динехь. Салам луш ма дай бусулба динехь. Цхьа просто куьг кховдийр хӀун ду, куьг? Этого. Все это видели и услышали. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, и все слышали это. Не только ответил, пророк из святой могилы протянул свою руку из нура имаму Шамилю, пожал ему руку и ответил: «Ва алейка салам, я имам аль-муджахидин». Вот так ответил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имаму Шамилю. Ва вел ца вилачу кхин хӀун дан хӀума дац уже оцу дешнашка ладоьгӀуш. Со гат улле дина, а шух шинне бӀаьрхиш ца со гат да, гат. Со тешаш шух. ХӀинца тешаш волавелла, действительно. Боккха юьхькӀам бу. Суьйраш бел боккха юьхькӀам бу, представь. БӀаьрг хи ду, вилхчи хӀун дара те аьлла ойла еш ву со, бӀаьргаш хи дилла. Гата дила, гата дила, а шух со улле. Камера ерзийна ларам, велха там бар, уьш вилхчи цхьа уллехь таг вац. БӀаьрг хиш оьхуш ду суна. Цхьа камера Микрофон латий, иштта цхьа ду хазича цхьа дегӀан витина. КӀезиг хӀума дац цунна, и святой могила куьг кховдар. КӀезиг хӀума дац. Эца юкъара пич дӀабаккхий, цу юкъа и боьхалла бен юьсуш хӀума яц-кх. ХӀинца хӀара куьг кховдийрий, бутт бийкъарий, малх сацийрий, хӀара дирий, Эльбурак тӀехь вахарий, и хӀумаш дӀадохий, юьсуш ерг боьхалла юкъа, педофилия, насилие, мел хӀумаш, грабежи, разбой. Кхин дуьсуш хӀума дац. Ас и пич дӀабаккха. И хаза мел дерг пич бу цигахь, а бакъ мел дерг боьхалла ю. Хаза мел дерг пич бу, до базбина дац, кехат тӀе язмал вай, пич язлуш ма бу. Бумага всё стерпит аьлла дерг. Но и пич дӀабаха, юьсуш ерг боьхалла ю-кх. Байина миллионашкахь нах, хьийзийна зударий, байина майранаш, доьхкина зударий, и бераш вовший дохуш, цхьана зуда юхкуш, вукхунна бер духкуш. Не, хӀусамаш юй до, доьзалш. ХӀусамда вуьйш, хӀусамнана хьийзош, юха бер. И хӀума цӀена ду бахар дуй. Цхьана тага нохчаш и хӀума лелор дац, хьо муьлххачу динехь хилчий, хьо динехь вуй ваций, хӀинца хьо волчу а веана, цхьа нехан юьрта а ван, сабар дел, шу хӀокху динехь цхьа вуй ваций, дац, я, хӀетта бохуш дац. Цхьа динаш къестош, цхьа нах хьийзош, бойуш лелар дац. И цӀена ду бахар. Далла хӀун оьшуш ду и? ХӀинца и хӀокхунга байа а байийтина, Далла хӀун оьшуш хӀума ду и? ХӀара-м шен бахам вовшах тухуш ву, байа а бойуш, Магомед тӀехӀиттина жоьлкаш. Далла хӀун оьшуш ду бац? ХӀокхунна грабить дойтуш, хӀокхунна аьтто беш ву-кх дера. Хьайн грабить де ахь, нормально ду хьуна, хьайн аьтто бе ахь баккха. А Далла хӀун оьшуш ду, и нах хьийза боцуш, ша кхоьллина нах хӀокхунна бойуьйтуш ву-кх дера. ХӀара шен аьтто беш ву жоьлгаш. Хац. Ца жим, и мозг яц. 20% отстегнуть еш ма хилла пайхамарс Аллахьан. Так, 20 Аллаху, 20 мне бохуш. Кхочуьйтуш хилла хир яц и 20, цу тӀера сецош хилла хир ю. Ницкъ цуьнга ладугӀуш хьайна тумсо дац, ойла еш Ӏаш ву со дац, и СМ-на дагадогӀур хир ду иза дац, и шолгӀа тӀом болабалле дац, и конец. Да, конец ду-кх 90, и зерча дара-кх вай дагош, цӀахь. Цигахь хьалуьйцуш берш и цхьа ваххабисташ буй бохуш. Ну, цхьа агенташ бара уьш дац, и до, церан бу, КадыровгӀеран буй, хӀокхеран буй бохуш, дац, иштта цхьа хӀумаш а дара дуьйцуш, дац. Ну, зерча дара-кх вай дагош. Дохош ший. ХӀинца хӀокхеран бусулба динехь, эца хӀу, эца Къуръан тӀехь, дац, цхьанне динийн темах гӀерта, цхьа беспокоить ма ве, цхьаьнгге хӀума ма баха бохуш дац церан Къуръан тӀехь, аяташ дац церан. ТӀаккха и вай нохчий бу уьш, шайн зерча ду церан, шайн агӀо ю-кх церан, Далла хьалха шайн агӀо ю-кх церан, дац. ХӀокхарна хӀун новкъа бу уьш, дац, и церан зерча догӀа дан ца догӀа, хӀокхарна дохийча хӀун хийцалур долуш ду цигахь, хӀун хир долуш ду цигахь. ТӀаккха и шаьш уццул цӀена бусулба динна а хилча, тӀаккха и зерча дан шайн АллахӀ ву церан дац, хӀокхеран санна ву-кх церан дац, и шайн и ваа волуш Ӏаш бу уьш, шайн зерча ду церан, хӀокхарна зерча догӀийча ца догӀийча хӀун хир ду цигахь, дац, хӀун эццехь дац, эца копар кестий хӀумма ала ма ца баьхьа, хӀора шайн хӀу иза, мавзолейш йина, шайн кхидерш йина Ӏаш ма бу уьш, цаьрга хӀунда ца олу кхара? А именно эца нохчий зерча дӀадаха деза бохуш, и муха? Цхьа противоречие яц и цара дуьйцуш долу диний царний, цхьа противоречие яц иза? Цхьа АллахӀина, хӀун АллахӀина оьшу и зерча догӀийча, ца догӀийча, цунна хӀун ду иза? Цхьа тӀех ца кхуьу цу хӀуманна дац, вообще тӀех ца кхуьу со дац. Шайн ду-кх церан зерча дац, шайн цхьа агӀо ю-кх церан дац. И тумсо церкаш вуьжур волуш мац, я тумсо каш буьйшур болуш бу уьш, дац, шен кашах жоп деллачарна ца волу тумсо. И мила ву, и зерча дохо дезий, дӀадаха дезий, ала, вообще хӀун ю и, я? Что он из себя? Ша цхьа таг а хета, цхьа адам хета цунна, дац. И тахана дийнахь хӀокху чохь дуьйцуш дара, и вай политикаш бац и. ХӀара дукха бу-кх вай уьш, дац, хӀокху чу веанарг вацара вай иза. Цуьнан боцчу безамца вица а ло суна и, дац, и тӀаска бина, дац, вай и хила волу и накъост хӀокху чу веана. Настолько, дац, пастой долу адамах башха ца бешаш, дац, шайн мохк а боьхкина, трусаш йолуш, предательш йолуш, дац, тоха мухӀар доцуш, дац, уццул боьха хӀумаш хила йолу, дац, шайн нахах ца бешаш, шайн чу веана, дац, и Идигов, дац, вай цхьаннех ваьша а ца ваьшара кхин, дац, къамел дан а ца лара цунна, хӀинца эца Асланан царна и висде йо цо, там ответить луш верг мила ву? Ай, ответ хӀунда дай, хьан ваьша а ца вуьйш иза, дац. Цхьа вообще, дац, настолько хӀорш муьлш бу, ба, дац, хӀорш хӀун ю, я тумсо елахь, хӀара елахь, важа елахь, Закаев елахь, акхарна тӀехӀотто мухӀар, тӀехӀотто меттиг яц акхарна, хӀорш кхахьпанаш ду аьлла, дац. ТӀехула тӀе, дац, хьан порядок я, хьуна тӀехь хӀун дан дезий, муха лело дезий, дац, и хьоьх ца башарш я, и шадерг дан а ду вай кхаьргара, дац. А хӀунда ду вара, и ойла ма йо? Хьо тӀехьа лаьтташ ца хилла войскаш ду, цундела ю. Кхин хӀун бахьана хир ду цигахь? Кхин хӀумма хир дац цигахь. Дан соьга хезча, цхьана конторе Ӏаш бу. ХӀун Рамзанина дац? ХӀун проблема ю хӀинца, а? И тумсо враг ву баха иза. ХӀун проблема ю цунна иза, дац? И миллионаш цо дӀай-схьай кхийса а ца оьшу дац, иза Европехь хир ю дац, и цхьа 10 тысяч делчахьана цуьнан и корта хьовсийна хьайоккхур ю, шун шорта хир ю дац, и ворхӀ дац. Цхьана конторе чохь болуш дац, Закаев цу конторехь ву, хӀара а цу конторехь ву. Цхьана конторе ахча хьа а оьцуш Ӏаш нах бу уьш дац. Вайна хӀокхахь газдаш а ву, шайн бераш тӀехь издеваться а деш, шайна луъург дийраш, вайх баша а ца беш, шаьш лайш болушшехь, шаьш уццул шайн къоман мостагӀий болуш а дац, тӀехула тӀе шайн къам доьхкина ара а бевлла дац, шайн къоман дина хӀума а доцуш дац, тӀехула тӀе адамех баша а ца бешалаш. Хьан ма гойту цара, наглую гойту цара шаьш ца деши. ХӀинццалц а гайтина, хӀинца а гойту цара. Вообще баша а ца беша шаьш бах цара. Дела вазло вай бохуш тарам бохуш. Дела вазло бохуш тар бу-кх. Вай иза нохчийн конституци яц. Цу тӀе мотт хьокху тар бу хьуна цара. МашаАллахӀ. Ма низам ду хьо, да. АллахӀачул чӀогӀа ду-кх хьо. Ма нийса низам ду хьо бохуш дац, иза конституци тӀе мотт хьокху тар бу-кх вай цаьрга, Дала мукъ лахь. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маракхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маракхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу кегрий, зударий марабетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегарий хьан хӀусамненан маракхетар, я шичой вовшийн марабетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Куьйгаш хьанна Ӏитта деза ма хаьара суна. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Нохчи а волуш цхьана бусулба вашас деш къамел ду хӀокху интернет чохь. Вовшийн махьрам боцуш болу боьрша нах, зударий марабетта балар, иза чӀогӀа ирча. Шена оцу зудчун маракхетар, тӀаккха шичой, маьхчой вовшийн марабетта балар, боьрша нах, зударий. Иза, масалан, идеал до цо, тӀаккха динаца иза мегаш ца хилар хьахдо цо. Хьо волчохь буьйса йоккхуш хилла, бусалба вешин зуда хӀун деш яра, и муха, хьо царна квартири чохь, и хила йиш йолуш, и мула бусалба динехь мегаш ду и, дуй? Шу накъосто буьйса яккха, хьо волчу зуда хӀун дан яийтинера? И хьо волчу мутӀа ца динера шен, кхо буьйса яккха мегаш, иза яц. На три ночи дола яьккхинера, пайхамаро санна, временный брак йинера. КхидӀа дерг дийца иза, бусалба динехь цунна мара муха яккха мега. НеӀ ма бу цигахь, шичина а, несана а мара яккха. Цу шичий, несий накха баа беза пхиаза вуззалц. Пайхамаран зуда юй, шу бусалба нехан нана яц, проститутка дац, Ӏайшат. И цо дуьйцуш дан ма ду иза цаьрца, пайхамаран чу веача муьлш бу ца хууш, цхьа чоьш чохь хевшина Ӏаш бу, шу реза воцу кеп хӀоттар. ДӀаерзал нахьа, старца молочный брат, тхуна кху чохь кхийса ма хилийта лаьа. Дикка хьовсуш хилалаш, пхиаза нах, вуззалц нах баьчча бен ца хуьлу шуна бусалба, молочный брат олуш хилла шу пайхамар, вообще йист хила яхьаш ца хилла Ӏайшатиг. Шу хӀун цӀога йойуш ю тхуна бара, хьан яхкина котамаш. Вай хӀинца шуна хьадисаш доьшур ду. Шу ма хила яцара. Шу санна атта вара, ша дерг собар де. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Аьлла, вай хӀинца шу мара яккха мегаш неӀ бийца нохчашка, ублюдкаш. Нохчо хӀума веха ду аьлла юьстах ма ца тоьа. ХӀокхахь массо а кепара ю шуна уьш. Олсал. Выход по большой нужде ю шуна, кормление грудью ю шуна, шайиг ю шуна. Кормление грудью взрослого хьовса вай. Иштта. Махрам муха веза. ХӀокху объяснить дина ма ду ша дерг. Шайн бусалба дин чохь дерг дийца. Сахих Муслимо хӀун боху хьовса вай, бисмиллах. Книга о кормлении грудью, хадисы 1444, 1470. ХӀара шу педофило неӀ ма битана, шичина а, несана мара кхета. Глава 7. Кормление грудью взрослого. Воккха стагана накха баа бара, муха ду дуьйцуш ду шуьга. ХӀинца вай хӀара воккха хилар, кхунна маж хилар, ша дерг шайга хьадуьйцуьйту шуна. Так, сказал. А, вот, хӀара диканиг ду. Сообщается со слов Зайнаб бинт Умм Сулейма, что Умм Сулейм, жена пророка, сказала Айше: «Клянусь Аллахом, мне бы не хотелось, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Видел бо, хӀун ду хаьий шуна, берзан, чохь берзан шай кхокхера еш йолу Санта-Барбара хьагуш хилла чохь. Цхьана палатки кӀел ма бу уьш. Айша спросила, почему? Однажды Сахла бинт Сухайл пришла к посланнику Аллаха и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузейфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком». Кад буьйцуш хезаш, Салахь санна хузахь бац шуна цхьа а кад. Она сказала: «У него же растёт борода». Представь, да, къанна стаг вар мажжа. Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдёт с лица Абу Хузейфы». Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я это сделала, я не видела недовольства на лице Абу Хузейфы». Так, дальше идём. ХӀара шу пайхамар, хӀара бусалба нана яц шу, илча, хойшина аш чуьш кхойшина. Так, хӀара шу нохчийн цхьа хӀуманна цхьа ала гӀерташ шу. Вай шорта ду гайта ала дийца, окху шу хьадисашца гойтур ду вай шу мел дӀайолу хӀумаш. Так, книга о кормлении грудью. Юха хӀара ду, хӀокхахь просто приход тухуш, ребёнка яздина скобка. Кормление грудью по причине голода, скобка, гуш, приход тухуш яздина ребёнка. 1455. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашёл, у меня сидел один человек». Oh my God, бо. Чуьш ву чохь. Вообще цӀе мила ву ца хаьара. Пайхамарин ца хаьа шуна мила ву. Ему не понравилось это, и по лицу, по выражению его лица я поняла, что он гневается. У-у-у. Я сказала: «О посланник Аллаха, он мой молочный брат». Кхетарий, аьлла, хӀокхо хӀун аьлла хьовсал да. Тогда посланник Аллаха сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине вскармливание считается только если оно утоляет голод». Иштта бусалба динехь и мара эккха, мара кхетар дуй? И некъ бита ма битина пайхамарс, и кхидӀа а дийца. Нохчий цхьана хӀуманна тӀе бехдала гӀерташ ду шу, вай хӀокхахь шу, цхьа а некъ ма бац шу, дӀабийца ма безаш кхидӀа а бусалба дино. ХӀун дан деза? И мара кхета хаза, ойхьа хаза мара кхета несана, 5000 накха баа беза. ХӀета, хьайн ваша чохь воцуш, хьайн ваша волчу чу вогӀу, мичча хенахь а. Хьайн ши чуй, и йолчу чу вогӀу а, ва цуьнан мара кхета а некъ бу шуна. 5000 накха баа беза вуззалц, орца даьлла, тохваллалц. Иштта шайн бусалба динехь дерг дӀадийца дӀа а ца лечкъош котамаш. Шу цхьаллиг цхьаъ таг яий шух вообще? Цхьа случайно яьлла таг ма ца йолу шуна юкъахь? ДӀадийца, пайхамаро битина некъ бу шуна. Нохчий буьйха цхьа дӀадаккха дезаш цхьа хӀума ду бохуш ду шу. Ма ца деза дӀадаккха. 5000 накха а беана, кхидӀа дӀадахийта деза. ХӀета шу? Шайна тхойна юкъахь дӀалелале и нохчашна юкъахь, ша мара а кхеташ, хаза гергарло долуш. Шайна юкъахь шайн накха баа, шайн несий, шайн шичий, нохчашна юкъахь иштта, хӀа, вай хӀокхарах тера дӀалела деза, накха баа беза вай аьлла. Хьайн несий накха баа тумсо ахьа, важа хьо луьйш йолу цхьа мунда а хӀу йо, боьрша стаг дола дан. Дола хьадад, шу кертахь валар, таг ваьлла валар, шу кертахь, хьа, хьайн боьршо чипӀелг била, Ӏуьрг дола дан таг ца велира, шу хӀу тӀехь, шу тайпанах, тукхамах. ХӀета котам ма яра йолу. Хьан юьйлуш шайна юьстахуьйлуш, и цӀа а ца дойуш, хьо чохь хӀора ден хьакхойкхуш ма ю Аллахе котамаш, муджахидаш, лоьмаш, леваш, котам, постоянно ла цицкаш жу лардеш Ӏаш ду, кху чохь хьадуьйлу вай, ма-дарра дерзан даьккхина дуьйцу ша дерг. Нохчий буьйха меттиг аша хьалах, шайна елахь, хӀокху чу хьаяле, вай и нохчий буьйха хӀума дац, и дешех шуна тар ца дац, хьо нах яц шуна хьадуьйлуш. Ӏийса, хьо реза воцуш хӀума дуй, нийса ца бохуш хӀума дуй аса, Ӏийса? Алло, 29, дӀаязвеш дуй шу? Нийса дуй вай? Вай мара кхетар буьйха гӀиллакхаш ду боху бусалба наха, Ӏийса. Хьо реза вуй цу къамелан? А бусалба динехь накха баа беза боху, хьайн нус йолчу, хьайн ваша цӀахь воцуш, хьайн вешин хӀусамнаний, раз а ду, берашка хьажа цхьа хӀума больницега езийла, я туьканега езийла. Вообще, мегаш доцу хаьа шуна машена чу хаьина, хьайн шича эцна, нус эцна, цхьа а опасно хӀума ду боху. Хьехамаш бойту вай шуна. Аса-м хӀара котамаш шу хьийзош, Ӏийса, ша бусалба ю шаьш бохуш лелаш ма ю. Шу ша деш дӀахьаьжча, бусалба хуьлу шу, юха дӀахьаьжча, уьш ваххабисташ буй, уьш кхакхабисташ буй, уьш хӀун аьлла буй бохуш. Определиться дина дойдалар шу, шу нохчи ду я бусалба ду шу, муьлш ду. Ӏийса, хьо ламаз тӀехь вац? Ца олуш, цхьаммо хӀун ду цигахь гӀоле? Нохчий мара кхетар ду гӀоле, я накха баар ду гӀоле? Пайхамаран суннатехь санна, иштта нахой бууш дӀалелой вай, незар шичой, короче, махрам хуьлуш. Я вай дайша вай охьадиллина юкъа тӀе дӀадоьду вай. ХӀун до вай? Шен дезачо шен дезарг харжа йиш яц, Халил. Ма дера ю-кх, Мурад, просто ша и лелор ду аьлла, динехь санна лела воллу со, ша иштта шен нес накха а беана, кхидӀа иштта дӀаваха воллу ша аьлла деза цо. Ши чиъ накха баа воллу ша, пхиаза. Ма больнице йига йиш ма яц, Мурад? Хьайн нус больнице я до, хьан ваша цӀахь воцуш, я дехо воцуш, цӀа йига йиш ма яц? И Ӏилма велла дӀаваллалц Ӏамо дезаш ма ду, просто нохчий хӀинца цу тӀекхаьчча хир бац. О, да, Ӏилма 24 на 7 чохь дуьйцуш ду-кх, любой аспект, любой меттиг. Ӏилма хьала а доккху, чохь экран тӀе дӀахӀиттош дӀадуьйцуш ду-кх вай. Ну, ши ча а эцна, бусалба стагана мегаш дац шуна цхьана а вогӀу ладогӀа. Боьрша стаг зудчунца. Ши ча елахь башхалла яц хьуна, вай къоман юкъахь лелаш хӀума ду-кх, ненан агӀор ши ча, иштта юй, вуьштта юй. Цхьа а башхалла яц, ненан агӀор ши ча елахь, ден агӀор ши ча елахь, мехча елахь, гергара стаг, нус елахь, бусалба стаге бакъо яц, цунна ша вис, масалан, машенан чохь хилийла иза, я цхьанхьа чохь хилийла иза. Башхалла яц, милла меттахь ша вис цунна йиш яц цунна. Иштта, Аллахьан элчано хӀун аьлла вайга? Ай, но, некъа а яьлла, гена некъ беш, зуда ма йоьдийла, цунца махьрам сага а воцуш. Ой, Ӏеламнаха даже хьаж дан, Ӏумра дан уллехь махьрам саг вацахь, вай дукха болу Ӏеламнаха билгалдаьккхина, церан хьаж а, Ӏумра хир дац, цига баха бакъо яц церан аьлла-кх. Оццул Аллахь Дала шен сийларам лакхабаьккхина ларйина ю зуда ислам динехь. ТӀаккха Делан элчано цхьалха ма висийла, тӀаккха новкъа яьлла ша зуда ма йоьдийла бохуш хилча, маркхетарга вай дуьйцур дац оккха уже. Вай маркхетар цигахь дуьйцучохь ма дац, хӀунда аьлча маркхетар кхин доккха долу дела. ТӀаккха боьрша стагах хьакхавалар ду, кхидерг ду. ХӀунда аьлча Делан элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь, шаьш шиъ зудий, стагий дисахь кхозлагӀа дерг шайтӀа ду хьуна царна аьлла-кх. Аллахьан элчано. КхозлагӀа дерг шайтӀа ду. ШайтӀано шен болх бийр бу аьлла. Цундела Ӏеламнаха окху далилашха вай дийцина долу Аллахьан элчан къамелах хьаэцна, магош дац бусалба, тӀаккха боьрша стагана ши ча елахь, мехча елахь, нес, нус елахь маркхета, тӀаккха я цунна ша виса, я цунна цхьанхьа машенахь ваха, иштта вай я цхьа Ӏадатехь лелаш долу хӀумаш ма дай. Уьш, масалан, нус оьций, машен воьду, марваш, тӀаккха кхидолу хӀумаш, уьш шариӀатехь цӀендерг иза дан йиш йолуш вац бусалба. Ша ма висий. Вай пайхамаре зудчо санна дийр ду-кх, накха баа вай бу-кх буьйса яккха цхьа уьйтӀахь висина чувалош. Халиф, получается, оцу религехь стагах лефа ислам зудчо деш ду-кх тӀаккха. Зудчо тӀе шаршу оьлча, стаг хуьлу цунах, и цо дӀаяьккхинчул тӀаьхьа дӀа а йолу-кх цуьнан. Рубильник чу кхета цуьнан, иштта ца хуьлу? Оцу зудчуьнга хьаьжжина хуьлуш бу-кх. И зудчуьнга дин леладечу стаг хуьлу кху хир. И зуда яц. Аса боху ду, оцу зудчо тӀе шаршу ца оьлча, тегре хьерабевлла болуш хьал ду-кх, дуй? ТӀаккха оцу зударша латтош ца хуьлу цаьргахь и ийман шадерг? Шаршуш цара тӀера дӀаяхахь, короче, ван Ӏуьйла зомбиш санна тӀебетталур болуш хьал ду-кх цигахь дерг цу хьадисехь. Мурад, цо аьлларг ца хезна, ша висар мегаш дац бах, цо пайхамаре зудчун санна иштта некъ бийца ма беза. Дуьйцуш долу къамел дуй, Халиф. И на самом деле, и серьёзно, и цунна хӀуманна ойла йича, ледара къамел ду иза. Цо цигахь зударий бацара бийца безаш берш, цо бийца безаш берш боьрша нах буй, ледара болу боьрша нах буй, зударш царний цхьа а ларам боцуш, цхьа а гӀиллакх доцуш, шайн ка яьллачул тӀаьхьа любой зудчуьнца, марехь елахь, яцахь, любой зудчуьнца хӀуъа лелор долуш болу нах бу цигахь цара бийца безаш берш. И нах а боллуш бу-кх тӀаккха, получается, если оха зударш тӀе шаршуш ца охкахь. И нах боллуш бу-кх, они существуют, они их держат только эти покрывала, которые накидывают женщины. Иштта хуьлуш дац и, по идее. Пайхамар санна лийчан хаза хьожа йогӀуш, зуда дуьхьал кхетташ, юха а бирзина цӀа богӀу безаш бу-кх уьш зудчо. По-любому, шайх богуш бу-кх уьш, вай Мурадца ма аллара, шайх богуш бу-кх, нах дац, и зударий богуш бац, шайх богуш бу-кх уьш. шайна дагадогӀуш ду-кх царна, и дац иштта хилчи, Да, вахархо, совершенно верно, и цара хьадуьйцуш дерг, оцунна тӀе йоьду-кх сан ойла хӀинца. И зуда ша ара ялийта мегар дац боху цо, и ша ара яьлча тӀебетталур болуш боьрша нах бу-кх цунна тӀаккха, юха таг ца хилахь. ТӀаккха цо тӀе шаршуш ца оьхкучи, дуьйцуш товш дацахь, ша волу боьрша стаг меттахвер волуш хьал ду-кх цигахь тӀаккха. ТӀаккха оцу зударша латтош бац и нах оцу бусулба дин тӀехь, ийман тӀехь. ХӀинца вай кегий ду, вайга муха дуьйцуш ду, я? Бусулба дин ду вайга дуьйцуш, даже йоӀ и дӀахьажар, иза цхьа волуш ду, и мегар дац, ши бӀаьрг охьатаӀийна хила беза, хьажа мегар дац, и гӀазкхи елахь, милла елахь бохуш, вайга дуьйцуш дара-кх иза, вайга дийца ма дийцара иза, мегар дац дӀахьажа бохуш дац. Ну, иза-м, скорее всего, нохчийн хӀума хила хир ду иза. Ну, и тӀаккха факт ю-кх иза, да? Варо, бехк ма билла, бусалба динехь маж еш стагиг хьажа ца мега. КӀант вуй, безбородый мальчикиг хьажча къа ду. Делах кхерар мича доьду те тӀаккха? Зударша тӀе шаршу олла еш хьал ду цигахь, боьрша нах гал ца бовлийта. Представь де, боьрша нахе ийман хӀума латтайта, зударша тӀе шаршуш охка еш ю тӀаккха хӀинца. Ахь буьйцуш болу маж дӀайоккхуш волу кӀанта а, короче, цо а и дан йиш йолуш яц тӀаккха. Цо и маж дӀаеккхча, оцу зударша и шаршуш тӀе ца оьхкуча тӀаккха, Делах кхерар там вообще ни при чём ду-кх цигахь тӀаккха. Получается, оцу действиш де латтош бу-кх и нах, нийса гал ца бовлуьйтуш. ТӀаккха выходит, и иблиси агӀо хьа а лаьцна лелаш берш, и боьрша нах бу-кх, и ша долу хӀума дагадогӀуш берш, и лелор дерш, тӀебетталур берш, шичийна, маьхчийна, там баш йоцуш дац, и цхьа жимма хӀума гойтуш елахь, короче, меттахволуш верг иблиси хӀума ду-кх иза, дуй? Иблис хуьлуш ду-кх цунах, дац, настоящий иблис хуьлуш ду-кх, цуьнгара догӀуш ду-кх. А вы не задумались, что и зударий буй те уьш божарш тӀебетталуш? ТӀаккха тӀекхеттарг мила ю ца хууш, тӀе шаршу а оьррина ца ву? Ши бӀаьрг бен гуш хӀума а долуш. И наоборот дуй те? Вай тӀаккха и далахь, и иштта хьагойтуш хилча, хьадуьйцуш хилча, дика хир дара, иза иштта хеза хӀума дац, иштта, хӀинца ас сайнан тӀебеттабеллера бохуш дуьйцур дара ас и дац. Цхьа куралла тоха гӀерташ дац. Иштта ма дац и, динен хӀума да ма дац и, иштта ма дац.